Astugem sisse mõnda kauplusesse. Teile naeratatakse. Kuid esineb veel. Müüja tarvitas kätte jõudu ja sõimas. Lihaosakonna müüja ütles, et seiske, kui tahate ja nimetas ostjaid. Ühesõnaga, ütles väga halvasti. Nii saidki noored näitlejad õppetööks materjali teilt endilt, kallid müüjad. Ma palun 200 grammi doktori vorsti. Ma palun 200 grammi doktori vorsti. Seljas temal midagi väga ilusat ja Moskvast enne. Kas te võite mulle anda 200 grammi doktori vorsti? Jaa! Ma palun kuivaine purki. Kas väiksemaid ei ole? Ei ole. Tänan. Ma palun, kas te võiksite näidata nahkraamatu ümbriseid? Jah, palun. Näete, siin on meil need neljarulased. Võibolla soovite neid, aga võibolla üheksased. Need on kunstkäsid ja omad. Mis teiega juhtus? Istuge, palun. Kuulge, mis teiega juhtus? Te ju naeratasite. See on loomulik. Palun, külastage meid jälle.